ווי האלט מען דא? דף י"ט עמוד ב', גאנץ אויבן. לאמיר גיין. לאמיר ענדיגן ביז די משנה שנעל, צו מאכן די נעכטנדיגע דאס, מיר גייען ווייטער. יתיב רבי יהודה נשיאה ורבי אושעיא אקילעא דרבי יהודה. אז רבי יהודה נשיאה מיט רבי אושעיא זענען געזעצן אין front פון רבי יהודה'ס הויז, און אויף די porch, איך ווייס, און זיי האבן געשמועסט, נפק מילתא מבינייהו, ס'איז ארויסגעקומען פון די שמועס אז אז די שאלה דארט איז געווען כשכשה בזנבה מאי, וואס איז אויב א בהמה און און whip ט ארום זיין זיין וויידל און איז מזיק דורך דעם, איז. okay, האט אים די אנדערע געהערט, די גמרא איז כאילו נפקא מילתא מבינייהו, ס'איז א overall excerpt פון די שמועס. איז איינער האט געזאגט, כשכשה בזנבה מאי, און די אנדערע האט געזאגט, און לאידך, איך וויל זיך דיר וכי זענען וכי זענען וואס נאמען ווי איידער, ער זאל אנהאלטן די זנב דארט, יעדע מאל איינער walk ט מיט זיין בהמה אין רשות הרבים, דארף ער האלטן די וויידל ער זאל נישט ער זאל נישט מזיק זיין גארנישט. יא די שאלה איז בעצם אויב דאס איז קרן אדער אויב דאס איז רגל. מיני בהמות איז די שטייגער אז זיי whip ן זייער tail, איז דא bugs למשל וואס פליען אויף זייער רוקן און זיי געבן אזא שמייס מיט די וויידל אזוי, איז די איז דאס איז בעצם נארמאל, נאר דא איז דאס איז די שאלה, אבער מצד שני ס'איז א פעולה וואס מ'קען נישט אנקוקן ווי קרן ווייל ס'איז מזיק דורך דעם. און דאס איז די conversation דא. איז נו וואס זאל מען טון? ס'איז דא וואס זיך טון, מ'זאל עס אנכאפן די גאנצע צייט. ס'איז דא אי הכי קרן נמי נימא וכי חזינהו בקרן וילך. נו, קען איינער זאגן די זעלבע זאך ביי קרן? וואס ווילסטו איך זאל אנכאפן די קרן פון מיין בהמה אזוי די איך זאל גיין אין רשות הרבים און אנכאפן מיין בהמה ביי די קרן אדער ביי די פיס ער זאל נישט קענען שטויסן? זיכער נישט. און ממילא וואס ווילסטו פון מיך? זאגט די גמרא ניין, נישט דאס איז די נקודה דא. איז זאגט מיר איך השתא קרן לאו אורחיה הא אורחיה איז די איז עס האט נישט קיין שום שייכות מיט קרן ווייל קרן דארף איך נישט אנכאפן די קרן ווייל איך ווייל לכאורה גייט ער נישט שטויסן און ממילא קענסטו נעמען די בהמה רשות הרבים אן דאגה'ן יעצט עס גייט שטויסן אבער דא דאס איז אורחיה און ממילא איז עס און ממילא אפשר וואלסטו יא געדארפט, וואלסטו יא געדארפט אים אכטונג געבן אויף דעם. יא. נישט וואס, נאכאמאל, די שאלה איז אויב מען רעדט דא, מען רעדט דא אין רשות הרבים, איז אורחיה איז א סיבה זאל זיין פטור. איז ממילא קענסט נישט צושטעלן צו קרן, דו וואלסט דא זאגן אז עס איז אזוי ווי קרן, און אזוי ווי קרן פארשטייסטו אז אז איך דארף עס נישט אנכאפן די גאנצע צייט, איז דא אויכעט. דאס איז אינטערעסאנט. okay fine. זאגט די גמרא, די גמרא למעשה ניין, די שאלה איז עפעס אנדערש. מאי מיבעי ליה? די גמרא מאי דאורחיה מאי מיבעי ליה? איז דאך רגל, זאגט דאך אז ס'איז רגל. גמרא כשכשה יתירה מיבעי ליה. basically די שאלה דא איז אזוי, וואס א בהמה האט א שלעכטע טאג, און דער וויידל פארפירט דארט אינגאנצן. ס'איז נישט פשט נארמאל, ער האט א זעץ דא א זעץ דארט, די בהמה איז completely משוגע געווארן מיט דער וויידל, און זי הערט נישט אויף צו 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 ארומרוקן די וויידל און דאס. די שאלה איז, בעצם כשכשה בזנבה איז אורחיה, וועגן דעם רשות הרבים וואלט געדארפט זיין פטור, און איך דארף נישט גיין אנכאפן די וויידל זאל נישט מזיק זיין, אזוי טוט א בהמה, finish. נאר די כשכשה יתירה אפשר איז קרן, ווייל נאכאמאל, ער טוט עס, נו, קענסט עס טון נארמאל. אבער אויף אזא אופן איז שוין איבערגעטריבן און דאס ווערט עס קרן. סאו עפעס איז בעצם נארמאל, אבער אבער וועגן ס'איז יתירה איז עס קרן. דאס איז געווען די שאלה. fine, זאגט די גמרא ווייטער. איז בעי רב עינא, כשכשה באמתה מאי. וואס איז אויב ס'האט מזיק געווען מיט אמתה? איז וואס איז מיט דעמאלטס? איז מי אמרינן מידי דהוה אקרן, וואס איז זאגט די גמרא, איז בעצם לכאורה דאס אויך א געוויסע sense אורחיה, נאר די שאלה דא איז וואס וואס וואלט איך געזאגט אז יעצט אז עס, ניין קען זיין אז נישט, קען זיין אז דאס איז טאקע די שאלה אז עס איז נישט אינגאנצן אורחיה, מי אמרינן מידי דהוה אקרן, קרן לאו יצרא קא תקיף ליה, קרן אויך יעדע מאל א בהמה, א בהמה, וואס איז יעצט געשען? ער האט געכאפט א דזשוק, און און ממילא יעצט וויל ער מזיק זיין, נו דער בהמה אויך האט יעצט געכאפט א דזשוק און ער האט מזיק געווען וועגן דעם. אדער לא שנא, אדער קען זיין דאס איז שן, meaning די שאלה דא איז אז דא איז. פשט אזוי, לכאורה געשעט עס נישט נארמאל. יא? ס'געשעט נישט I guess יעדן טאג. איך קען נישט עס רייבן אויף אזא אופן. אבער דא איז אזוי, איך קען עס צושטעלן צו קרן, ווייל ווייל קרן בעצם איז ווען די בהמה כאפט אים עפעס א דזשאוק, אז ער גייט איצט שטויסן, דא אויך האט די בהמה געכאפט א דזשאוק, און און יא, איך שטעל זיך פאר די היזק וואס איז דא געשען האט צו טון מיט א אנדערע מענטש'ס בהמה, אזוי וואלט איך זיך פארגעשטעלט, איך ווייס נישט, טראכט. אבער על כל פנים איז די שאלה איז, מען קען נישט קוקן ווי שן, ווייל ס'איז להנאתו, יא ס'איז להנאתו, אדער קען מען עס אנקוקן ווי קרן, ווייל ס'איז יצרו תקפו out of the blue. דאס איז די שאלה דא. קישקע במוז מים, מי מנין מדד הקרן קרן לא יצא כדקל דרך ונמל ישנו, אוי דאמר קרן כוונת להזיק כהן כוונת להזיק. יא so איך מיין אז דאס איז בעצם די שאלה, איז עס קרן אדער איז עס שן? Okay. רגל. וואס? רגל אדער שן? איך מיין שן. פארוואס שן? ווייל ס'איז להנאתו. אמר, התרנגולים יודעין להלך כדרכן ולשבר. Chickens, די שטייגער איז, רגל ביי א chicken איז צו גיין און צו צוברעכן כלים as it goes. אמר רב הונא לא שנו אלא שנקשר מאליו, איז שטייט ווייטער אין די משנה אז אויב ס'איז דא א דליל ארום די פיס, אויב די chicken האט זיך פארהאנקערט אין עפעס, און דעמאלטס האט די דליל מזיק געווען, איז צאלט מען חצי נזק ווייל ס'איז צרורות. יא אזוי שטייט אין די משנה. אז ער צאלט חצי נזק אויב א דליל איז עפעס איז צוגעבינדן צו די chicken און יעצט די chicken האט עפעס אריינגעגאנגען און ער דרייט זיך און מאכט משוגע און די זאך די whatever ס'איז צוגעבינדן צו זיין פיס האט יעצט מזיק געווען איז עס צרורות. זאגט די גמרא אזוי, אמר רב הונא לא שנו אלא שנקשר מאליו, דאס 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 געשעט ווען דארף די בעל ה chicken צאלן פאר צרורות, דאס איז אויב די chicken האט אריינגעוואקט אין עפעס א netting און און האט זיך יעצט פארהאנקערט, אבל קשרו אדם, אויב איינער איז געגאנגען צוגעבינדן צו די פיס פון די chicken עפעס א זאך וואס קען מזיק זיין איז די איז די מקשר איז ער איז חייב ווייל ער האט דא געמאכט א בור. ער האט געמאכט א בור ברשות הרבים. זאגט די גמרא, נו, okay פיין, איז דו זעצט איין אונזער משנה ביי נקשר מאליו, יא? וואס זאגט ער דא? אז איינער האט א chicken, די chicken האט עפעס ארום די פיס, און יעצט איז עס מזיק, דארף די owner פון די chicken צאלן 50% אלס צרורות. זאגט די גמרא, אונזער משנה רעדט אויב די chicken האט זיך פארהאנקערט, אבער אויב איינער איז געגאנגען צוגעבינדן עפעס צו די פיס פון די chicken האט ער דא געשאפט א היזק, א בור ברשות הרבים, ער האט געמאכט א innocent chicken א בור ברשות הרבים, און וועגן דעם איז ער חייב. שטימט דערווייל? זייער גוט. זאגט די גמרא okay, איז אונזער משנה רעדט ביי נקשר מאליו, איז וואס איז אונזער מעשה? נקשר מאליו וואס דעמאלטס איז די בעל איז די owner פון די chicken חייב 50%, מאן חייב? אילימא בעל הדליל. ווער איז חייב? עס איז נאך זאגן די בעל הדליל, די owner פון די פון די פון whatever netting לאמיר זאגן ס'איז געווען וואס איז געווען אראפגעלייגט אין רשות הרבים, איז געווען דארט אזא net און ער האט זיך אריינגעהאקט אין דעם, איז ער איז חייב אויב נקשר מאליו? פארוואס? היכי דמי אי דאצנעיה אויב איז געווען באהאלטן אין א safe פלאץ אן עס אי, דאס הייסט ער דארף נעמען אחריות אז א מענטש גייט א chicken גייט אריינוואקן אין זיין הויז אין זיין אין זיין closet און ארויסנעמען פון דארט עפעס דאס איז זיכער נישט זיין responsibility. ואי לא אצנעיה האט געלאזט א netting וואס chickens קענען קומען און מזיק זיין דורך דעם, איך פושע איז אוודאי זיך חייב. און ממילא די owner אונזער משנה קען נישט imply ען, קען נישט זאגן אז אז אונזער משנה האט אריינגעזעצט די נקשר מאליו, ווייל ס'אויב נישט נקשר מאליו, אויב איינער איז deliberately געגאנגען און צוגעבינדן די בהמה עפעס א מזיק, איז זיכער דער מענטש שולדיג. פיין. איז אונזער משנה וואס זאגט אז די אז אז מ'דארף צאלן חצי נזק, רעדט אז אז ס'איז געשען אליין. איז אונז ווילן וויסן ווער איז אויב אזוי ווער איז שולדיג ווען ס'געשעט אליין? די owner פון די netting לאמיר זאגן איז ממה נפשך נישט שולדיג, ווייל אדער איז ער שולדיג נזק שלם ווייל ס'איז א פשיעה און ס'האט נישט מיט צרורות ער האט געמאכט א בור ברשות הרבים, אדער אדער איז די אדער איז ער א אונס, איז אויב אזוי ווער איז ווער שולדיג? די בעל התרנגול. איז מאי שנא כולה נזק דלא, פארוואס צאלט ער נישט כולה נזק? אז אויב מיין chicken האט אריינגעוואקט אין עפעס, זאגסטו מיך אז נאכדעם וואס ער איז געגאנגען מזיק געווען מיט דעם, איז דארף איך צאלן 50%, פארוואס נישט 100? ווייל דו פארשטייסט אז די בהמה איז מזיק יעצט, איז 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 ווייל די בהמה, די chicken האט געמאכט א בור, ברשות הרבים. די netting וואס ער האט דא אראפגעלייגט, דאס איינער וואס בהמה גייט יעצט טריפן אין, איז די chicken האט דא געמאכט א בור ברשות הרבים. יא, וואס איז דא געשען? א chicken האט אריינגעוואקט אין א netting און יעצט שלעפט ער ארום די netting אין גאנץ רשות הרבים. און יעצט גייט א בהמה קומען און אראפטראסקענען און פאלן. עס קומט אויס די chicken דא געגאנגען אליין. כ'הער נישט. נישט קיין step ווייטער ווי א רעגולער בור. אז וואס? ער האט עס אראפגעלייגט און די chicken געדארפט קומען עס אויפהייבן נעמען און גיין מזיק זיין. גערעכט, so ער האט עס נישט אראפגעלייגט. ווען ער האט עס אראפגעלייגט האט ער געלייגט א בור אן קיין chicken. אבער ער האט גארנישט אראפגעלייגט. ס'איז דא געווען א net. ס'איז געווען א net פון הפקר. ס'איז א בור אן דעם? ס'איז נישט קיין בור אן דעם. אויב די chicken נעמט עס נישט איז נישט קיין בור. ס'איז א בור איז א מציאות. איז דא דא עפעס וואס דיין chicken איז דא א פראבלעם? איז ער א hazard? איז ער א public hazard יעצט דיין chicken? יא. זייער גוט. איז דיין chicken איז א public hazard? ס'איז נישט. ער האט עס געטראפן דריי blocks אוועק און עס אהער געברענגט. יעצט איז עס א public hazard. איז דיין chicken האט דא געמאכט א public hazard, זאגסטו אזוי, 100% בין איך נישט responsible, איך האב עס נישט געטון, מיין chicken האט עס געטון, זאגט די גמרא פיין, אויב דיין chicken האט עס געטון, ביסטו פטור אינגאנצן, ביסטו נישט responsible אויף דעם, אויב ער האט געמאכט, ווייל וואס א בור שטייט ככרו איש בור, ולא שור בור, דהיינו א שור, איך בין פטור אויב מיין שור האט געמאכט א בור ברשות הרבים, און ממילא פארוואס נאר 50%, וואס דארף ער נעמען די גאנצע זאך? זאגט די גמרא, אלא חייב בעל התרנגול, איז מאי שנא כוליה נזק דלא דכתיב כי יפתה איש בור ולא שור בור, חצי נזק נמי איש בור ולא שור בור. זאגט די גמרא ניין, אלא מתניתין באדיה אדויי. אונזער משנה רעדט נישט רעדט נישט פון דעם בכלל. אונזער משנה רעדט אז זיין chicken איז געווען צוגעבינדן פון עפעס פון אים אינדערהיים, און ער האט מזיק געווען געהעריג מיט צרורות. לאז, classic case אין צרורות, לאז אפ. דער chicken איז האט האט זיך געדרייט נישט עס רבים, און ער האט געשטויסן מיט די פיס, און ער האט געשטויסן whatever it is, בקיצור, מען רעדט נישט דא בכלל פון פון בור, אונז רעדן מיר נעטא צרורות, א נארמאלע case אין צרורות, יא, אונזער משנה וואס זאגט אז אויב דיין chicken גייט ארויס און ער טאנצט אדער ער בינדט זיך צו אין עפעס און ער איז מזיק מיט דעם, דאס איז רעגולער צרורות, ס'איז נישט חייב אלס בור. נאר רב הונא וואס ער זאגט די הלכה צווישן א חילוק צווישן קשרו אדם און די נקשר מאליו, רעדט פון עפעס אנדערש, וכי מדרב הונא בעלמא איתמר, סתם א case, נישט אויף אונזער משנה. יא, ווייל אונזער משנה איז א פראבלעם, אונזער משנה שטייט מען צאלט 50%, איז דאס מאכט נישט קיין sense. 50% מאכט ממה נפשך נישט קיין sense. ווייל אויב בין איך חייב בין איך אינגאנצן חייב, אויב בין איך פטור בין איך אינגאנצן פטור, ווי קומט דא אריין 50%? איז וועגן דעם, אונזער משנה, וועגן דעם ציט מען צוריק, אונזער משנה רעדט פון צרורות. צרורות צאלט 50%. איז דער דער chicken האט געטון whatever א chicken טוט צו מאכן צרורות. יא. indirect היזק. יעצט אבער דער דער חילוק וואס רב הונא זאגט צווישן קשרו אדם וקשרו מאליו איז סתם אזוי הלכה. אז אויב א chicken איינער צוגעבינדן עפעס צו די פיס פון א chicken איז ער חייב. און אויב די chicken האט זיך אליין צוגעבינדן איז יעדער פטור. פארוואס איז יעדער פטור? ווייל ווער זאל זיין חייב? די בעל ה chicken איז פטור ווייל זיין chicken האט געמאכט א בור, און איש בור ולא שור בור. די בעל הדליל איז פטור ווייל ס'איז א אונס, די chicken איז אריינגעקומען ביי אים און איינער האט עס געטון. איז אזוי. אמר רב הונא בעלמא מיט דליל הפקר. אמר רב הונא נקשר מאליו, פטור, קשרו אדם חייב. גמרא מאי חייב? די אויב איינער האט גענומען א דליל פון הפקר און עס צוגעבינדן צו די פיס פון איינעמס chicken, איז יענער חייב. פרעגט די גמרא פארוואס איז ער חייב? זאגט די גמרא, אמר רב הונא בר מנוח משום בור המתגלגל ברגלי אדם וברגלי בהמה, דו האסט געמאכט א בור, א traveling בור, נארמאל א בור איז stationary, דו האסט created יעצט א traveling בור, און ממילא דו ביסט responsible, דו האסט צוגעבינדן צו יענעמס chicken א בור, און ממילא דיין בור וואס דו האסט יעצט created גייט זיך ארומשלעפן גאנץ רשות הרבים, ביסטו responsible פאר דער בור, און וועגן דעם קשרו אדם חייב, נקשר מאליו איז פטור ווייל די בעל ה chicken איז פטור, און הפקר איז אויך פטור, זייער שווער ארויסצונעמען געלט פון הפקר. זאגט די הייליגע משנה, דאס איז געווען די סוגיא פון רגל און פון צרורות. מאכן א recap פון די גאנצע סוגיא פון צרורות? ניין, okay פיין. אבער צרורות איז א מחלוקת די סומכוס און די חכמים, אויב א בהמה איז מזיק indirectly צו ער צאלט 50% צו ער צאלט 100%. מ'האט געזען א גאנצע שמועס וועגן צו מ'צאלט מגופו אדער נישט, מ'האט געזען שאלות צו ער קען ווערן א מועד אויב ער טוט עס משונה, צו ער צאלט חצי נזק אין די beginning, עיין שם. okay, גייען מיר ווייטער צו שן, דאס איז געווען רגל. אבער overall, איך האב נעכטן געהאט נאך געשמועסט מיט חזקי נאכן שיעור, ס'איז למעשה מיך אסאך קלארער געווארן א געוויסע ענין, איך וואלט געדארפט מער אויסרעדן, אז בעצם יעדער פארשטייט אז די תורה רעדט נישט פון יעדע היזק אין די וועלט. יעדער פארשטייט אז די תורה האט נישט קיין צייט פאר דעם, ער טוט עס נישט, ער גייט דיך נישט גיין יעצט געבן א shopping list פון יעדע מין היזק וואס קען זיין. וואס אונז פרובירן צו טון בעצם איז אז אונז גיימער טרעפן אין די תורה, אונז דארף מען categorize ן, אונז דארף מען אונז דארף מיר legally define ען געוויסע. brackets פון היזקים, זען וואס די חיובים פון זיי זענען אין די תורה, און נאכדעם categorize ן יעדע היזק וואס אונז גיימיר זען אין אונזער לעבן אין איינע פון די categories. יא, און ממילא בעצם וואס אונז זאגן מיר ארבעה אבות נזיקין, וואס אונז זאגן מיר איז אונז לערן מיר אין די תורה, לערן מיר אונז פיר אדער 10 אנדערע מינע categories ווי אזוי היזק קען געשען. אמאל איז דא א בהמה וואס איז מזיק ווען ער האט הנאה, איז יעדע מאל ווען איך זע דאס מיינט אבות דאס מיינט תולדות, יא? איז יעדע מאל א תולדה מיינט יעדע מאל ווען איך זע א בהמה האט הנאה אויף any אופן possible, צו ס'איז שן, צו ער עסט, צו ער whatever ער דרייט זיך אין די mud, whatever ער איז, גיי איך זאגן okay, דאס איז אזוי ווי שן, ווייל דא טוט ער עפעס האט הנאה. ווען איך זע א בהמה וויל impose ן damage, גיי איך אים צושטעלן צו בהמה וואס שטויסט מיט די הענט אדער מיט די פיס. איך מיין עפעס א פשוטע זאך, אבער מ'דארף, ווען אונז זאגן מיר אז דאס איז רגל, און דאס ממילא וועגן דעם איז פטור ברשות הרבים, טראכסטו זיך דאס איז נישט פונקט רגל, און רגל הער איך, אבער ס'איז נישט אמת. ווייל ווען אונז זאגן מיר עפעס איז רגל, איז זאגן מיר אונז אז די קאנצעפט פון רגל איז אז די תורה מחייב ווען א בהמה טוט עפעס נישט ווען ער האט הנאה און נישט ווען ער זוכט צו impose ן damage, plain ווען ער מיינט זיין בהמה ביזנעס. און ממילא יעדע מאל א בהמה טוט עפעס אויף אזא אופן גייט עס זיין רגל און ער גייט זיין פטור ברשות הרבים און ער גייט זיין משלם אן עליה און ער איז מועד מאליו גייט ער באקומען אלע הלכות פון יענע bracket פון יענע category. פשוטע זאכן אבער ס'איז כדאי עס איבערצוחזר'ן. זאגט די הייליגע משנה כיצד השן מועדת לאכול את הראוי לה. ס'איז געשטאנען אין די משנה פריער אין די חמשה תמין חמשה מועדין, די משנה דף ט"ו עמוד ב' איז געשטאנען אז ס'דא פינף מועדין, איינע פון די מועדין זענען א רגל, א רגל איז א מועד פון day one, יא, א רגל איז א מועד דאס מיינט ער צאלט 100% פון די ערשטע טאג, איז געשטאנען אין די משנה כיצד הרגל מועדת, איז דא שטייט ווייטער כיצד השן, וויאזוי ארבעט שן, כיצד השן מועדת לאכול את הראוי לה. דאס וואס מ'האט פריער געזאגט אז שן איז מועדת לאכול את הראוי לה, וואס איז וויאזוי ארבעט עס? זאגט ער אזוי, א בהמה מועדת לאכול פירות וירקות. א בהמה איז א מועד, מיינט דהיינו ווען ער גייט אריין אין איינעם אנדערש'ס חצר און ער עסט דארט פירות וירקות דארף ער צאלן 100% מן העליה, אכלה כסות או כלים, משלם חצי נזק. אויב האט ער געגעסן כסות אדער כלים, וואס דאס איז נישט נארמאל, ס'איז נישט ראוי לו, ממילא איז עס קרן, ס'איז נישט שן, איז ער צאלט ער חצי נזק. במה דברים אמורים שזה נזק. אבער ברשות הרבים פטור. שן איז פטור ברשות הרבים אזוי ווי רגל. ואם נהנית, אפילו, יא, זייער important הלכה, אז אויב אפילו די בהמה האט איז פטור אויב ער געגעסן, איך האב געלייגט א basket פון מיינע tomatoes, איך בין געגאנגען shopping, און איך האב נישט געוואלט אריינגיין אין דזשי ענד דזשי מיט א גרויסע basket פון tomatoes, קומט נישט אריין, איז האב איך עס געלאזט אינדרויסן, איז יעצט די בהמה געקומען, און די בהמה האט אנגעהויבן עסן די ירקות, און למעשה די הלכה איז אז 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 יענער איז פטור, איז פטור, היזק איז ער פטור, און דאס איז זייער א וויכטיגע זאך מ'דארף אויסשמועסן, זיי האבן היינט אנהייבן די סוגיא, מ'גייט נישט שטענדיג, מ'גייט היינט אנהייבן, היזק בין איך פטור, איך בין פטור אלס מזיק, דאס מיינט איך בין נישט responsible פאר די damage וואס איך האב געטון, סוף כל סוף אבער, איך האב געפירט דיין בהמה supper היינט, און וועגן דעם דו גייסט נישט דארפן געבן פאר דיין בהמה supper, צאל מיך פאר די supper. וואס האט עס מיט אים? ער האט damage, געב מיר צוריק מיינע tomatoes. די damage בין איך פטור. די משיח לייג נישט דיין tomatoes אין רשות הרבים. ס'איז געווען אין רשות הרבים. איז מצד מזיק איז ער פטור. יא, meaning מצד מזיק איז ער פטור, ווייל שן איז פטור ברשות הרבים, ער האט געלאזט, ער האט געלאזט זיין tomatoes אין רשות הרבים. אבער מצד נהנה, דו האסט הנאה געהאט, די בהמה געגעסן supper, איך האב אים געגעבן supper, דארפסט מיך צאלן פאר די supper. שטימט? אבער שן? כ'רעד נישט ביי שן ברשות הרבים ווען ער איז פטור. יא, אבער דא איז ער חי, ער האט געדארפט באצאלן מה שנהנה איז דאורייתא כאילו? יא. יא. פארוואס? ווייל נהנה. איי ס'איז רשות הרבים? ס'איז נישט קיין איז סתירה. ביסט גערעכט, ביסט פטור אלס, ביסט פטור אלס מזיק. meaning אין א אופן, לאמיר פשוט זאגן אין א אופן ווי דו האסט נישט הנאה געהאט. תורה זאגט ביי שן אז ס'דארף זיין בשדה אחר. גערעכט. איז אלס מזיק ביסטו חייב בשדה אחר. דא רעדט מען נישט אלס מזיק. דא רעדט מען א גאנץ אנדערע נקודה. ס'האט נישט מיט מזיק גארנישט. אלס נהנה. חושן משפט, דו האסט געגעסן פון מיך. דו האסט געגעסן סאפ, דו walk סט אריין ביי מיך אינדערהיים, און דו האסט און דו האסט דו האסט איז אפילו ס'איז נישט ביי מיך אינדערהיים. אויב דו האסט הנאה געהאט וועגן, אויב דו האסט הנאה געהאט פון מיך, וואס? דאס גייט איז א הכי נמי, איז damage דארפסטו צאלן 100%, meaning damage דארפסטו צאלן אויב דיין בהמה האט געגעסן 100 דאלער, עפעס וואס איך קען פארקויפן 100 דאלער דארפסטו מיך צאלן 100 דאלער, נהנה איז ווייניגער, נהנה דארפסטו מיך צאלן בעצם וויפיל supper קאסט, right? So דארפסטו צאלן 40 דאלער. איז דא א גבול וויפיל דו קענסט זאגן וואס דו וואלסט ווען נאר געגעבן, אבער ביסט גערעכט, אין הכי נמי, מען גייט טאקע דאס זאגן פאר דיך, מען גייט טענה'ן אז דו וואלסט בעצם געבן די ביליגסטע עסן, און ממילא דארף ער צאלן די ביליגסטע. אויב איז די opposite, א מענטש האט א bag tomatoes און זיין בהמה איז allergic צו tomatoes. איז קען איז די שאלה צו ס'איז א בור ברשות הרבים. יש לעיין אויב ס'איז א בור ברשות הרבים. איך ווייס נישט, איך בין נישט זיכער. איך בין זיכער אבער מ'גייט אנקומען דערצו. איז לאמיר גיין. יא, פיין, ס'איז שפעט, איז לאמיר גיין. יא, אבער נישט דאס איז זיין שאלה, ארי. זיין שאלה איז עפעס אנדערש, זיין שאלה איז צו די בעל הבור דארף צאלן. ווייטער. זאגט די הייליגע גמרא, זאגט די הייליגע משנה, כיצד משלמת מה שנהנית? אכלה מתוך הרחבה, ס'האט געגעסן פון די רשות הרבים, משלמת מה שנהנית, מצידי הרחבה, פון די זייט פון רשות הרבים, משלמת מה שהזיקה, צאלט עס מער ווי מה שנהנית, עס צאלט מה שהזיקה. okay, מפתח החנות משלמת מה שנהנית, און די גמרא גייט דאס אלעס אויסרעדן, מתוך החנות משלמת מה שהזיקה, ס'איז זיכער ס'איז ברשות הניזק, איז דארט אין די חנות דארף מען צאלן סאך מער ווי מה שנהנית, מ'דארף צאלן מה שהזיקה, מה שהזיקה איז סאך א גרעסערע היזק. תנו רבנן השן עומדת לאכול איז ראוי לה כיצד. בהמה שנכנסה לחצר הניזק. א בהמה איז אריין אין יענעמ'ס חצר ואכלה און ס'האט געגעסן אוכלין הראוי לה, ושתתה משקין הראויין לה, ס'האט געגעסן און געטרינקן זאכן וואס איז געמאכט צו עסן און טרינקן, משלם נזק שלם, דארף עסן, דארף צאלן נזק שלם וכן חיה שנכנסה לחצר הניזק וטרפה בהמה, א חיה איז אריינגעגאנגען, מיין חיה, איך own א בער, איז אריינגעגאנגען אין דיין חצר און ס'האט געגעסן א שעפסעלע, איז יעמאלט איז גראדע א בכלל בערן עסן שעפסעלעך אבער אבער א וואלף למשל איז דעמאלטס איז אכלה בשר משלם נזק שלם. פארוואס? וועגן דיע דאזיגע זאכן זענען די שטייגער. יא, זיי זענען די שטייגער פון א בהמה צו עסן. נישט נאר דאס אבער, אבער אפילו פרה שאכלה שעורים, א פרה וואס עסט נישט קיין שעורים, א פרה עסט גראז און בלעטעלעך וכדומה און corn, און ער האט געגעסן שעורים, corn איז אבער נישט געווען, אגב, יעדער ווייסט אז corn איז א American food, ס'איז נישט געווען בכלל די עסן פון corn פאר די discovery פון אמעריקע. ס'נישט קיין עסן. איז פרה שאכלה שעורים, איז א פרה עסט נישט קיין שעורים. א פרה א פרה עסט נישט קיין שעורים ווייל ער האט נישט ליב קיין שעורים. אבער אויב ער איז זייער הונגעריג גייט ער עסן שעורים. במקום שאין אנשים איז שעורים אויכעט גוט. איז וועגן דעם איז א פרה קען עסן שעורים. איז איז די הלכה איז אז אפילו עפעס וואס א בהמה וועט נאר עסן בשעת הדחק צאלט מען אויך נזק שלם, פארוואס? ווייל ס'איז נישט לאו אורחיה, ס'איז נישט ממש קרן out of whack, ניין, ער קען עס אמאל טון אויך ווען ער איז עקסטרע הונגעריג. והנה פרה שאכלה שעורים, וחמור שאכל כרשינין, וכלב שליקק את השמן, וחזיר שאכל חתיכה של בשר, אלע דיע זאכן זענען נישט די שטייגער, אבער ס'איז נישט אפגעפרעגט אינגאנצן, ווייל זיי וואלטן עס געטון בשעת הדחק, איז וועגן דעם משלם מען אויך נזק שלם. אמר רב פפא איז אזוי, השתא דאמרת כל מידי דלאו אורחיה ואכלי ליה, אויב דו זאגסט מיך אז יעדע זאך וואס נארמאל עסט עס נישט שלאו אורחיה, אבער אכלי על ידי הדחק און בשעת הדחק קען עס יא עסן, זאגסטו מיך שמיה אכילה אז דאס הייסט געגעסן, איז אויב אזוי האי שינרא דאכל תמרי, אז א קאץ וואס א קאץ וואס עסט נישט קיין וואס עסט מייז און rats וכדומה, אויב ער עסט dates איז ער זיין חייב, ווייל אויב איז עקסטערע הונגעריג גייט ער עסן א date אויך. וחמרא און א חמור וואס דאכלי ביניתא וואס עסן א פיש איז אויך משלם נזק שלם. פיין. okay. איז אזוי איז די הלכה למעשה ווי מ'שטייט יעצט, אז אכילה על ידי הדחק שמה אכילה, און ס'הייסט שן, ס'הייסט נישט קרן. ההוא חמרא דאכל נהמא ופלסיה לסלא. ס'איז געווען א חמור וואס האט געגעסן א שטיקל ברויט און האט מיטגענומען מיט דעם האט ער אנגעקייט די basket. חייביה רבי יהודה לשלם נזק שלם אנהמא ואסלא חצי נזק. איז אויף די basket האט ער געצאלט חצי נזק ווייל ס'איז כסות וכלים, כסות וכלים איז קרן צאלט מען חצי נזק, אבער די ברויט האט ער געצאלט נזק שלם. זאגט פרעגט די גמרא ואמאי, כיון דאכיל למיכל נהמא איז אורחיה נמי לפלוסי סלא. ווי אזוי עסט א חמור זיין ברויט ווען ער גייט עס עסן? whenever א חמור עסט ברויט, גייט ער עס עסן גייט נארמאל מיטגיין דער סל, דו גייסט נישט ארויסגיין פון דארט מיט א גרויסע שיינע סל, ער גייט מיטקייען די סל, איז אויב אזוי איז דאס גופא די שטייגער, דאס גופא איז די די דאס איז א חלק פון שן, ס'איז נישט דא א נאך א היזק דא פון קרן, די אז ער דא ווי קומט א בהמה צו עסן א סל? מאדנע מעשה, די בהמה האט נישט געגעסן די סל, ס'איז דא דא context, ער האט געגעסן די ברויט פון די סל און ממילא געשעט א היזק. ממילא וואלט איך געדארפט צאלן פאר די סל אויכעט 100%, זאגט די גמרא דאכל והדר פליס, ער האט געגעסן, ער האט געפינישט עסן די ברויט, און נאכדעם האט ער זיך פארלייגט אויף די סל, איז דאס איז שוין נישט די שטייגער, ווייל מהיכי תיתי, וואס האסטו מיט די סל? ס'איז סתם, דאס איז נישט קיין food, וואס עסטו? ביסט funny. איז וועגן דעם צאלט ער חצי נזק, וואס? אויב בשעת'ן עסן די ברויט האט ער געדעמעדזשט די סל. אויב דו רעדסט נישט פון די בשעת'ן עסן די ברויט, וואס קומסטו מיר דא לאזן הערן? וואס פארציילסטו מיר דא? אז ווען ס'איז נאכדעם איז עס אויך נישט. ערשטנס האב איך געזאגט א ערשטנס האב איך געזאגט א מעשה. מעשה אינטערעסאנט צו הערן. צווייטנס, ס'איז דא דא ברויט. ברויט איז נישט פשוט אז חמורים עסן ברויט. דאס איז וואס מ'זעט ווייטער יעצט אין די גמרא. so ברויט איז נישט די נארמאלסטע זאך, ווייל נארמאל, דו ווייסט אז בהמות עסן נישט processed foods. איז ממילא דאס גופא דא א חידוש. און אויך, אין הכי נמי, דייקא דאס צוצוקומען צו די הבחנה אז מען דארף קובע זיין ווען די בהמה האט גע damage ט די סל. ס'איז א וויכטיגע זאך צו פארשטיין. ווייל אויב אויב ס'וואלט נישט געשטאנען די סל קען זיין וואלט די אייביג געזאגט אז אייביג אויף די סל צאלט מען נזק שלם. און אדער חצי נזק איז זיך א וויכטיגע זאך אדורכצוטון ווען די בהמה האט גע damage ט די סל. זאגט די גמרא, ופת אורחיה היא, ורמינהי, אכלה פת, בשר ותבשיל, א בהמה וואס האט געגעסן א גאנצע meal, ברויט מיט בשר און תבשיל, א גאנצע meal, משלם חצי נזק, ווייל בהמות עסן נישט די processed situations, א גאנצע processed סעודה, און א בהמה עסט נישט קיין ברויט, און א בהמה עסט נישט, א בהמה עסט נישט קיין בשר, קיין פלייש, יא א שעפסעלע עסט נישט קיין פלייש, און ממילא וואס איז דא געשען דא, איז א funny בהמה. איז ביסטו פטור. איבער רבי חצי נזק. כן. נו ממילא אבער בהמה, און ממילא האסטו דא א קשיא, ווייל דא זעסטו אז פת איז קרן און דא זעסטו פת איז נזק שלם. מרא לא. בעצם א בהמה קען אמאל עסן ברויט בשעת הדחק. און וועגן דעם צאלט מען נזק שלם אויף די ברויט. אבער דא רעדט מען בחיה. מרא בחיה איז בשר איז דאך אורחיה. איז איז וואס זאגסטו חיה איז דאך בשר זאגסטו מיך אז ער צאלט קרן מעשה בשר חיה דאס איז דאך די עסן פון א חיה איז ממילא פארוואס פארוואס איז חצי נזק זאגט די גמרא די מתיר אז מען רעדט אז ס'איז געבראטענע פלייש און בהמות עסן דאך נישט קיין געבראטענע פלייש עסן חיות I'm sorry עסן רויע פלייש און ממילא איז דאס קרן עסן זיי קומען עסן א געבראטענע steak דאס איז שוין נישט קיין נארמאלע זאך. אי נמי, איבעית אימא, בטביא, מען רעדט פון א הערש. א הערש איז, טביא איז נישט קיין הערש, טביא איז א צבי. און על כל פנים, יא, א צבי איז נישט קיין הערש, א צבי איז א געזעל. א הערש איז א אייל. איז, איז, מען רעדט דא פון א צבי, און ממילא איז ער טאקע א חיה, אבער ער איז א חיה וואס עסט נישט די אלע זאכן, ער איז א herbivore, און ממילא איז עס משונה אויב ער עסט א תבשיל. על כל פנים קיין קשיא האסטו נישט אויף אונזער חמור וואס האט געגעסן ברויט וואס האט געצאלט נזק שלם, ווייל ס'איז אכילה על ידי הדחק. איבעית אימא לעולם בבהמה, מ'רעדט יא פון א בהמה, איי דא שטייט אז פת אורחיה דא שטייט פת נישט אורחיה, בשורה, ער האט געגעסן אויף א טיש, ס'איז געווען דא א סעודה, איז דא ברויט אויפן טיש, א חמור עסט נישט פון א טיש, ער ווייסט נישט מען עסט פון די טיש, ער עסט פון די floor, און ממילא איז געקומען, ס'איז געווען א שיינע טיש אויפגעסעט און ער האט גענומען א שטיקל ברויט און געגעסן, דאס איז משנה, דאס איז קרן, פארוואס זאג איך ס'איז א טיש? ווייל איך זאג דאס, איך זע ס'איז דא דארט ברויט, ס'איז דא בשר, ס'איז דא א תבשיל, נו ווי איז דא ברויט בשר תבשיל? אויף א טיש, און ממילא מען רעדט דא פון א סעודה, א חמור זאל קומען נעמען פון א סעודה דאס איז שוין נישט נארמאל. יא קען זיין א raccoon טוט עס, אבער א חמור טוט עס נישט, און ממילא איז ווייטער איז אונזער נקודה דא איז שן וואס צאלט וואס וואס א בהמה איז חייב מה שראוי לה מיינט נישט נאר classic food וואס ער איז געמאכט צו עסן, נארמאלע ירקות אין די פעלד, נאר אפילו אויכעט פת אדער אנדערע מיני זאכן וואס איז נישט 100% אורחיה, אבער ס'איז נישט אזוי ווי עסן, ס'איז נישט אזוי ווי א חמור זאל עסן בשר, ס'איז זיכער אויב א חמור עסט בשר צאלט חצי נזק, ווייל א חמור עסט נישט קיין בשר. און ממילא, אדער any אנדערע בהמה, און ממילא דאס איז די גדר פון שן ווי אונז האבן יעצט. ההיא ברחא איז א שעפסעלע, א ציגעלע, דחזא ליפתא אפומא דדנא, ער האט געזען א spread אזא לעיפער ליפתן, וואס דאס איז מען פלעגט איינטונקען די ברויט, און דאס איז א שטיקל מאכל בהמה אויכעט, און ער האט געזען אויף די top פון עפעס א פאס אנגעשמירט, האט ער ארויפגעטאנצן אויף די פאס, ער האט געגעסן וואס געדארפט עסן, ער האט צובראכן די פאס, פארשטייט זיך. איז וואס די הלכה? סריך וסליק, האט זיך ארויפגעשלעפט, ארויפגעטאנצן, אכלה לליפתא, האט געגעסן די ליפתא, ותבריה לדנא, האט צובראכן די פאס. חייביה רבא אליפתא, ער האט אים מחייב געווען צו צאלן נזק שלם אויף די ליפתא, ואדנא, און אויף די פאס נזק שלם אויכעט. מאי טעמא? לכאורה איז דאס נישט אנדערש ווי די basket וואס ער האט לעצטע מאל מזיק געווען וואס ער האט נאר געצאלט בעצם אלס קרן, ער האט מזיק געווען דא א זאך, ס'איז נישט אמת, כיוון דאורחיה למיכל ליפתא אורחיה נמי לא צריכא למיסלק, ס'איז א חלק פון די שן אדער רעגל, אויף די וועג ארויף, meaning אזוי ווי מ'האט פריער געשמועסט, אויב יעדע מאל די חמור עסט א basket גייט ער עס מזיק זיין, יעדע מאל א גדי וויל עסן ליפתן אויף די top פון א פאס גייט ער צוברעכן די פאס, איז די צוברעכן די פאס איז נישט קיין result. פון א מעשה היזק, ס'איז א result פון שן און ממילא איז ער פטור. whatever, I'm sorry, ממילא איז ער חייב נזק שלם, נישט חצי נזק. יא, די חיוב פון די פאס איז א חיוב פון שן אדער רגל, און נישט א חיוב פון קרן. Technically אויב ער וואלט געגעסן און נאכדעם צובראכן אזוי ווי פריער. איז 100% חייב נזק שלם, נישט קיין שאלה. אמר אילפא, בהמה ברשות הרבים, איז פשטה צוארה ואכלה מעל גבי חברתה. דא גייען צוויי בהמות איינער לעבן דעם צווייטן. און איין בהמה קוקט אריבער אויף די אנדערע lane, און ער זעט און ער זעט זיין blind spot דארט איז דא גוטע עסן. אויף די חבר'ס רוקן, אויף די חבר'ס רוקן איז דא עפעס גוטע עסן. און ער ווייסט נישט קיין צוויי און ער טאנצט ארויף און ער עסט עס. איז די הלכה איז אויף וואס? בהמה ברשות הרבים פשטה צוארה ואכלה מעל גבי חברתה חייבת, מאי טעמא גבי חברתה כחצר הניזק דמי. די בהמה, די בהמה, יענעמ'ס בהמה איז חצר הניזק, וואס זוכט דיין בהמה'ס נאז דא? און ממילא עס איז כאילו דיין בהמה איז ארויס פון רשות הרבים, איז אריין אין מיין property, ווייל די top פון די בהמה איז מיין private property, און ממילא ביסטו חייב צו צאלן אפילו שן ברשות הרבים איז פטור, ס'איז נישט רשות הרבים. די רוקן פון מיין בהמה איז נישט רשות הרבים. נו, זאגט די גמרא לימא מסייע ליה. היתה קופתו מופשלת לאחוריו, איינער געהאט א briefcase, ס'איז בעצם גרעסער ווי א briefcase, א גרויסע box, און ער טראגט עס אויפן רוקן, און א בהמה איז געקומען, אריין געשטעקט די קאפ דארט אין די box און ארויס גענומען וואס זי האט געוואלט ארויס נעמען, פשטה צוארה ואכלה ממנו, חייבת. איז ממילא האסטו א ראיה צו די הלכה אז גבי בהמות כחצר הניזק דמי, אז basically אין מיין אין מיין briefcase רשות הרבים איז איז האט א דין פון חצר הניזק, זאגט גמרא ניין כדאמר רבא בקופצת, אזוי ווי רבא זאגט א דין ביי קופצת מ'גייט באלד זעהן, איז הכא נמי בקופצת. די סיבה פארוואס מ'איז דא חייב איז נישט מצ מ'איז חייב נזק שלם אלס שן, מ'איז חייב חצי נזק אלס קרן, ס'איז נישט קיין נארמאלע זאך א בהמה זאל ארויף jump ן אויף א אנדערע בהמה אין רשות הרבים און נעמען עסן, און ממילא קופצת איז חייב חצי נזק אלס קרן נישט נזק שלם אלס שן, און ממילא די מעשה וואס אילפא האט פארציילט וועגן די בהמה עט אויך רעדן פון אזא case. ניין אדער די קופה עט רעדן פון יענע case. די קופה I guess עט רעדן איין מינוט. וועלכע case? יא. Meaning ניין. נאכאמאל. אילפא'ס הלכה איז פשוט. אילפא וויל זאגן אז יענעמ'ס בהמה איז חצר הניזק. נאר די ברייתא וואס ער ברענגט אלס א ראיה פון די מענטש'ס briefcase, יענע יענע case רעדט פון קופצת. איז פשוט יא. יענע case איז נישט קיין ראיה צו רבא, יענע צו אילפא, יענע case רעדט פון קופצת. און וועגן דעם איז ער חייב אלס אלס קרן. Meaning אילפא האט נישט קיין ראיה פון א ברייתא צו זיין הלכה אז גבי בהמה האט א דין פון חצר הניזק. נו, ווי רעדט, ווי איז רבא'ס הלכה? היכי דאיתמר דרבא, אהא דאמר רבי אושעיא בהמה ברשות הרבים, א בהמה ברשות הרבים הלכה ואכלה פטור. צו ס'איז געגעסן, געגאנגען און געגעסן איז ער פטור, עמדה ואכלה חייבת, אויב ס'האט זיך אפגעשטעלט איז עס חייב. So א בהמה גייט איז עס פטור ווען ס'עסט אלס שן, אבער ווען ס'בלייבט שטיין איז ער חייב. פרעגט מיר משנה הלכה דאורחא אי עמדה נמי אורחיה, א בהמה עסט אין רשות הרבים סיי ווען ער שטייט און סיי ווען ער גייט, איז פארוואס איז איינס שן און איינס און איינס איז נישט שן, איינס איז פטור און איינס איז חייב? זאגט מיר ניין בקופצת, איז ווען ער גייט איז ער פטור אלס שן ברשות הרבים, ווען ער שטייט און ער עסט איז ער אויך פטור אויך אלס שן ברשות הרבים, נאר ווען ער שפרינגט ארויף אויף יענעם, אריין אין יענעמס וואגן און ער עסט ארויס פון יענעמס וואגן איז ער חייב אלס קרן אלס קופצת. בעי רבי זירא, מתגלגל מאי, כ'מיין ס'איז לייכטער צו לערנען ווי תוספות, אז דא בעצם, אונז האבן יעצט געשמועסט אז בור איז פטור ברשות הרבים, sorry, שן איז פטור ברשות הרבים און חייב ברשות הניזק. שטימט? שטימט? שן איז שן איז פטור אין רשות הרבים און חייב ברשות הניזק. די עסן דא roll ט ארויס פון רשות הניזק אריין אין רשות הרבים און די בהמה איז געכאפט ביי די ביי די threshold. יא? לאמיר זאגן. מתגלגל. איז מאי. איז ער האט געכאפט ביי די threshold און יעצט וויל איך וויסן אזוי נאך א האלבע מינוט איז עס אין רשות הרבים בין איך פטור. איז יעצט וועגן איך האב עס געגעסן א סעקונדע פארדעם בין איך חייב? דאס איז די שאלה דא. דאס איז רבי זירא איז איבעיא. היכי דמי. כגון דקיימא עמא ברשות היחיד וקא מתגלגל גופתו מרשות היחיד לרשות הרבים. מאי. תא שמע. וואס מיינט די threshold? וואס איז די threshold? די threshold איז די, ס'איז האלב און האלב basically. איז אויף די וועג ארויס, איז נאך א האלבע מינוט גייט עס זיין אינדערויסן. און נאך, איז לאמיר זאגן אפילו עס איז א האלבע טפח אריין אין די רשות, אין רשות הניזק נאך, איז, איז. נאך א האלבע מינוט איז עס דא, איז וועגן כ'האב עס, דאס איז די שאלה דא, מאי תא שמע דתני רבי חייא, משא, א גרויסע משא, מקצתו בפנים ומקצתו בחוץ, א חלק איז אינעווענדיג חלק איז אינדערויסן, אכלה בפנים אויב ס'איז געגעסן פון די זייט פון אינעווענדיג חייבת אכלה בחוץ פטורה, מאי לאו, מ'רעדט פון די case מתגלגל ואתי, און ממילא איז האסטו א הכרעה, ס'ווענדט זיך פון וועלכע זייט ס'עסט, גמרא לא. אימא אכלה על מה שבפנים חייבת, על מה שבחוץ פטורה. אויב ס'האט געגעסן אפילו ווען ס'איז געשטאנען פון רשות הרבים, אויב ס'איז געגעסן פון יענע זייט איז עס פטור, חייב, אויב ס'איז געגעסן פון יענע זייט איז עס פטור. ס'מוז נישט זיין אז ס'איז אריינגעגאנגען אין יענעמ'ס רשות און געגעסן דארט. איך כאפ זיך. אזוי ווי אונז האבן געלערנט אויבן? ס'וועט זיין דא ענדליך אין יענע case אז אויב ער איז געשטאנען אין רשות הרבים און האט אריינגעשטעקט די קאפ און געגעסן די part פון די רשות היחיד אפשר דארט וועט ער זיין חייב. איז זאגט די גמרא מילא ווייסט מען נישט, איז מען איז גמרא האסט נישט קיין ראי' פון דארט, איבעית אימא כי קאמר רבי חייא בפתילה דאספסתא, דארט רעדט מען אז מ'רעדט פון איין גרויסע ארגאניזם, ס'איז איין גרויסע plant, ס'איז נישט א bunch פון separate זאכן, אויב ס'איז א bunch פון separate separate קערעלעך, איז דעמאלטס קענסטו טאקע זאגן אז וואס איז אינעווענדיג איז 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 איין זאך און וואס איז אינדערויסן האט א אנדערע הלכה. אבער אויב אלץ איז connected איז דעמאלטס קען זיין, נו וואס איז דעמאלטס? נו און דעמאלטס האט די הלכה ווי וואס? וואס זאגט רבי חייא? אז אכלה בפנים חייבת, אכלה בחוץ פטורה. איז וואס? ווענדט זיך וואס? איז ער זאגט תוס' אז די שאלה איז אז מען וועט קוקן ווי רוב איז, אויב רוב וועט זיין אינעווענדיג וועל איך זאגן אז עס איז אינעווענדיג, אויב רוב איז אינדערויסן וועל איך זאגן עס איז אינדערויסן. פיין, אכלה כסות, אהיי, אז וואס? אז מען צאלט חצי נזק, שטייט אין די משנה אז אויב צאלט מען אכלה כסות וכלים, וואס איז געשטאנען אין די משנה? משלם חצי נזק, אז במה דברים אמורים שטייט נאכדעם ברשות הניזק, איז וואס גייט ארויף דער במה דברים אמורים ברשות הניזק? אז גאנץ קרן, אז גאנץ גאנץ שן איז נאר ברשות הניזק including אכלה כסות, אדער די שאלה איז אכלה כסות אין רשות הרבים איז פטור אדער חייב? דו פארשטייסט די שאלה? tomatoes אין רשות הרבים איז זיכער פטור. okay? די שאלה איז אויב וואס איז ווען א בהמה עסט מה שאינו ראוי לה? איז זי אויך פטור אין רשות הרבים אדער נישט? אויב דיין קלייד האסטו געלאזט אין רשות הרבים און א בהמה איז געקומען און האט געטשוט איז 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 ער חייב איצט? די משנה זאגט במה דברים אמורים ברשות הרבים אבער ברשות היחיד אבער ברשות הרבים איז פטור, איז אויף וואס גייט עס ארויף? אהיי אי אמר אמר רב אכולהו, אלעס, אפילו די די אכילה שלא כדרכה איז אויכעט חייב פטור I'm sorry אין רשות הרבים, מאי טעמא כל המשנה בא אחר ושינה בא פטור, דו האסט געלאזט דיין רעקל אין רשות הרבים, איז מיין בהמה נישט responsible פאר דעם, next time לאז נישט דיין רעקל אין רשות הרבים, איז היות דו האסט ערשט משנה געווען איז מיין שינוי נאכדעם איז פטור. שמואל אמר לא שנו אלא פירות וירקות, כסות וכלים איז קרן איז חייבת, שן ורגל איז פטור ברשות הרבים, קרן איז חייב. איז ממילא א בהמה וואס עסט מה שאינו ראוי לה איז קרן און ממילא איז עס חייב. וואס ריש לקיש איז מסכים צו רב אכולהו, וואס ריש לקיש לטעמא דריש לקיש שתי פרות ברשות הרבים אחת רבוצה ואחת מהלכת, ס'איז דא צוויי קיען, איינער זיצט און איינער גייט, איז אויב דער געגייענדיגע שטויסט די זיצעדיגע איז ער פטור, ווייל פארוואס זיצט ער? דאס איז נישט זיצן דא, מען זיצט נישט דא, איך פאר אין די גארדן סטעיט, איך פאר אכציג מייל א שעה און דו האסט געפארקט, איך בין פטור אז איך האב דיך געדעמעדזשט, וואס זיצטו דא? מען האט נישט געמאכט צו זיצן, און די other way around אבער, די other way around איז חייב. יא, פארשטייט זיך אז אויב איך האב באקומען damage פון דעם אז דו ביסט געבליבן זעצן, זיצן אין א אין א eighty miles per hour, ביסטו מיך מחיוב צו צאלן ווייל דו האסט מיך מזיק געווען מיט דעם וואס דו האסט געטוישט. און ממילא דא אויכעט איז איז אויב דו האסט אראפגעלייגט דיין כסות אין רשות הרבים און מיין בהמה האט עס געגעסן, it's your problem. יא? וואס לייגסטו דיין כסות אין רשות הרבים? איז דאס איז ווייטער אזוי ווי רב וואס זאגט אז בא אחר ושינה בא פטור. דאמר ריש לקיש שתי פרות ברשות הרבים אחת רבוצה ואחת מהלכת בועטה ומהלכת ברבוצה. אויב די געגאנגענע שטויסט די זיצעדיגע איז פטורה, אבער אויב די זיצעדיגע שטויסט די געגייענדיגע איז רבוצה ומהלכת חייבת. פיין. רבי יוחנן זאגט ווי שמואל, לא שנו אלא פירות וירקות, אבל כסות וכלים חייבת. לימא רבי יוחנן זאגט אז ריש לקיש די יסוד אפילו בשתי פרות. איז איז אפשר רבי יוחנן וועט נישט האלטן פון די יסוד פון די זיצענדיגע און גייענדיגע, אפשר רבי יוחנן האלטן בעצם אז אפילו אין די גארדן סטעיט בין איך אויך חייב ווען איך פאר אריין אין דיך ווען דו גיי ווען ווען דו זיצט און איך גיי אכציג, זאגט גמרא ניין. לא. לעולם אית ליה כסות לעולם אית ליה איז לעולם אית ליה ער האלט די יסוד פון פרות נאר כסות עבדי אינשי דמנחי גלימא ומטפחי אבל בהמה אורחא א מענטש טוט זיך אמאל אויס די רעקל אין רשות הרבים צו אטעמען אבער צו א בהמה זאל זיצן אינמיטן רשות הרבים דאס איז נישט אויסגעהאלטן, דו ווילסט די בהמה זאל זיצן, גיי אויף די shoulder, און ממילא איז איז כסות אנדערש. מען מוז, כ'מיין מען מוז אנקומען צו עמוד ב', וואס זאל מען טון? מ'קען גיין נאך פיר מינוט? ארי, עס מוחל זיין נאך דריי מינוט? פיין. איז אונז האבן געזען אין די משנה אם נהנית משלמת. אם נהנית, אויב א בהמה האט הנאה אפילו אין א אופן ווי די בהמה איז פטור, איז איז משלמת על מה שנהנית. שלומי קום אונז join ען פאר נאך אפאר מינוט. איז כמה כמה וכמה, וויפיל דארף מען צאלן? איז האבן מיר געשמועסט ווייטער דאס איז נישט money אלס damage, מען צאלט נישט damage דא, מען צאלט הנאה, ריזיגע חילוקים, מיליאן different חילוקים, אבער ס'איז מיני ס'איז אנדערע פארם פון payment, איך צאל דיך נישט פאר היזק, איך צאל דיך פאר א service. און דאס איז across the board, א מענטש קען קיינמאל נישט זאגן פאר זיין חבר ווען ער האט הנאה, אז למשל איך בין אריינגעגאנגען ביי דיך אינדערהיים, און איך האב איך האב אויפגע clean ט די הויז, איך האב געטון גויטע ארבעט דארט פאר צען שעה, קענסט נישט אהיימקומען און זאגן איך צאל דיך נישט קיין פעני ווערט דיך געבעטן, קענסט נישט, דו דארפסט מיך צאלן, וויפיל? ווי די ביליגסטע גויטע אין די וועלט, אבער עפעס דארפסטו מיך צאלן ווייל דו האסט באקומען א service פון מיר. כמה רבה אמר דמי עמיר, אפילו די בהמה האט געגעסן גוטע טייערע dog food, אבער ער האט למעשה דארפסטו צאלן די ביליגסטע דארף צאלן שטרוי. אמר רבא אמר דמי שעורים בזול, ניין, דו קענסט נישט צאלן דאס, דו דארפסט צאלן שעורים, ווייל ער האט הנאה געהאט א שעורים'דיגע meal, אבער דו דארפסט נישט צאלן די market value, דו דארפסט צאלן די ביליגסטע וואס איז שייך צו באקומען שעורים. פיין, תניא כוותיה דרבה, תניא כוותיה, תניא כוותיה דרבה, תניא כוותיה דרבא, תניא כוותיה דרבה, רבי שמעון בר יוחאי אומר, אין משלמת אלא דמי עמיר בלבד, מען דארף צאלן שטרוי. תניא כוותיה דרבא, אם נהנית משלמת מה שנהנית, איינער וואס האט הנאה פון א צווייטן, א בהמה וואס האט הנאה פון א צווייטן דארף צאלן דאס וואס ס'האט הנאה געהאט. דו קענסט מיר נישט צאלן שטרוי, ווייל די בהמה האט הנאה געהאט סאך מער ווי שטרוי, די בהמה האט באקומען actually nutritious food. משלמת מה שנהנית, כיצד, אכלה קב וקביים, אין אומרים תשלם דמיהם, אויב ס'איז געוועזן א קב אדער צוויי קבים, זאגט מען נישט צאל די ווערד, אלא אומרים כמה אדם רוצה להאכיל לבהמתו דבר הראוי לו, אף פי שאינו ראוי. וויפיל וואלסטו געווען מסכים צו צאלן פאר דיין בהמה גוטע quality food? אין הכי נמי דו וואלסט דו נארמאל גיבסט פאר די בהמה שטרוי, אבער דו ביסט מסכים אז דו וואלסט מסכים געווען צו צאלן quality food, דו ביסט נישט מסכים צו צאלן market value וועגן דעמאלטס וואלסטו עס געטון, so obviously ביסטו א cheapie, אבער א דריטל פון די פרייז וואלסטו געווען מסכים צו צאלן, צאל א דריטל פון די פרייז. אלא אומר כמה אדם רוצה להאכיל לבהמתו אף על פי שאינו ראוי, לפיכך אכלה חיטין או דבר הרע לה, אויב א בהמה, וועגן די גאנצע יסוד אז א בהמה צאלט מה שנהנה, וואס א בהמה עסט טייערע טייערע זאכן, חיטין, אבער א בהמה באקומט שלשול פון חיטין, און ממילא איז, קען זיין מיין בהמה האט געגעסן 10,000 דאלער ווערט פון חיטין, למעשה איך בין פטור ווייל מיין בהמה האט נישט הנאה געהאט, איך בין מחיוב צו צאלן די הנאה, איך האב נישט הנאה געהאט דא, ווייל און איך בין פטור אלס שן ברשות הרבים. אמר ליה רב חסדא לרמי בר חמא, לא הוית גברן באורתא בתחומא, נעכטן ביסט נישט געווען אין געגנט, דאיבעי לן מילי מעלייתא מ'האט גערעדט א מורא'דיגע סוגיא, ס'איז טאקע א beautiful סוגיא און וועגן דעם דארף מען טאקע אים זעהן מארגן עכט, און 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 דו ביסט נישט געווען, חבל. זאגט ער וואס האט מען גערעדט, מאי מילי מעלייתא, אמר ליה, הדורך בחצר חברו שלא מדעתו, איינער וואס א squatter און יענער ווייסט נישט יענער וואוינט, יענער קומט צוריק נאך א האלבע יאר און עס איז נתגלה געווארן אז איינער געוואוינט אין זיין הויז די לעצטע האלבע יאר, דארף דער squatter צאלן rent אדער נישט? מורא'דיגע שאלה, וואס איז די שאלה? די הויז איז נישט פאר sale, ס'איז נישט פאר rent, ס'איז נישט די פלאן, ס'איז נישט אויף די market בכלל, ממילא איך פלאן נישט מאכן געלט אויף דעם. דער מענטש איז א מענטש וואס דארף נישט צאלן דא, ווייל ער האט צען אנדערע הייזער, so ער האט עכט נישט הנאה געהאט, ווייל ער קען וואוינען אין זיין אייגענע הויז, און איך האב נישט הנאה געהאט, ווייל די, איך האב נישט פארלוירן, ווייל די, ווייל די הויז איז נישט געווען אויף די market anyway. יא? so איך האב נישט פארלוירן rent דא. וואס איז דער נישט נישט הנאה געהאט ווייל ער קען האבן אנדערע זאכן ווייל ער האט נישט, ער האט זיך נישט געשפארט דא גארנישט. ער האט א הויז דא next door. איז אויב ס'איז חצר דלא קיימא לאגרא וגברא דלא עביד למיגר, זה לא נהנה וזה לא חסר. ממילא איז ער זיכער פטור. אלא בחצר דקיימא לאגרא וגברא דעביד למיגר, אה, ס'איז פונקט פארקערט, איך האב דא א הויז פאר rent, דער מענטש האט נישט וואו צו וואוינען, איז דאך זה נהנה וזה חסר, אוודאי דארף ער צאלן. ער נהנה און איך פארליר, איז דארף איך צאלן, איז דארף ער צאלן, לא צריכא בחצר דלא קיימא לאגרא, די הויז איז נישט פאר rent, אבער גברא דעביד למיגר דער מענטש איז א homeless, ממילא ער דארף, ער זוכט בעצם וואו צו וואוינען. מאי, מצא אמר לך מאי חסרתיך? וואס האב איך אוועקגענומען פון דיר? די הויז איז נישט געווען אויף די market anyway, אוי מצא אמר לך, הא נהנית, האסט הנאה געהאט. אמר ליה מתניתין, ס'איז א אפענע משנה. האט ער אים געפרעגט וועלכע משנה? האט ער געזאגט אה, איך גיי דיך נישט זאגן, לכי תשתמש לי, אויב דו גייסט מיך אויב דו גייסט מיך משמש זיין, שימוש תלמידי חכמים, איז דאס נישט זאך וואס מ'קען נעמען אויף איין פיס, דעמאלטס וועל איך דיך זאגן. שקל סודריה, כרך ליה האט אים צוגעבינדן זיין turban, אמר ליה, שטייט אין די משנה, אם נהנית משלמת מה שנהנית. מעשה איז נישט דומה איינס צום צווייטן. און דאס גייען מיר זען מארגן, אבער ס'שטייט אין אונזער משנה אז מ'דארף צאלן אלס נהנה, דו האסט געוואוינט ביי יענעם אינדערהיים, ביסט גערעכט די הויז איז נישט געווען אויף די מארקעט און בעצם technically האט יענער נישט פארלוירן, אבער דו האסט הנאה געהאט און ממילא דארפסטו צאלן מה שנהנה.